Yenna-yas aql-in di lwerja meqqren d lbeqd ikurdan, ccreɛ ur iban melmi. Yenna-yas ddan fell-i 10 inagan, d aṭas ay d-ddan, ẓur ad cehden fell-i. Ḥeqq Rebbi yettgallan, s leḥkuma ala sidi d aḥaymi. Yenna-yas nwiɣ d leḥrir i ẓeṭṭaɣ, ala lxir i xeddmeɣ, leḥrir i ẓeṭṭaɣ, kul wass uxdeɣ lebɣi-s. Ziɣ mi slan medden ttewteɣ, mi ɛuden mmuteɣ, lḥemdullah mi menɛeɣ, daki i gulleɣ. Mkul wass rreɣ lkil-is. Nniɣ ziɣ amgud ifir-is di lejnan weḥd-s ɣer lqaɛ i s-bniɣ tala. Asen-d melmus lemqes-iw ad t-id-nefres, ad ɣ-d-iḍḥu d lmeɛna. Ziɣ netta ttejra lqares, mum la yetteqqas, weḥleɣ gar ccetla. Yenna-yas ay ul-iw ddu weḥd-k, Rebbi ar k-isellek, ṭixer-iyi lɣaci lweqt-a. Mi tesɛiḍ yir ḥbib ad k-yemlek, deg wul ad k-yehlek, ad ak-yuɣal d lɛella. A Sidi Mḥend Umalik, mi neɛnan ɣur-k, sukkes-iyi seg umcum-a. Yenna-yas a wafni leswar yexliq, ɣef win ur neḥdiq, nekk ɣur-i tifiḥel. Mi yebda la yettxerriq, mi t-yefka umṭiq, deg wass n bab-is yewḥel, wi bɣan ad ibeggen arfiq, di deg-wanas n umṭiq, nekk ad nekseb lefḥel. Yenna-yas i wasmi tella yemma, mi tedduɣ deg ubrid, akken i yelha umerreḥ. Mi kecmeɣ deg imi n tewwurt, ufiɣ yemma ɣef umeṭreḥ, tura ma yemma ulac-itt, ay ul ɛahed rrwaḥ. Yenna-yas aql-in zdaxel usenduq, ɣelqent fell-i tewwura. Leḥbab merra d-ttasen, nekk ur ten-walaɣ ara, ini-as akk ad yi-d-semḥen, nekk d abrid-iw tura. Yenna-yas ur yi-tettgum aɛwin, ur yi-tettxelliṣem rrekba, lmumnin ad d-uɣalen, kan qqimeɣ dinna. Yenna-yas mreḥba, mreḥba, sut rreḥba yessemsem. Tala ɣer d-usam tenza s terbut n ssem. Zegren-tt i sebɛa lebḥur, sebden-as lewkil d azrem, men tgara-k ad tfekreḍ s aman, a win ur nhedder s lqis. Lemkuḥel teddmen tura yezzi-d zzerb i lmelk-is, tamɣart tezga-d si nnaqem, amɣar yezga-d si nnaḥ-is, iṭij ixeddem ccɣel-is. Yenna-yas a lukan d tin ccɣel tizi war di d-ttxelli. A lukan d tin ṣṣifa ḥedd ḥedd-it-iyi, imi zzwer-agi zzher-a iruḥ ixuṣ-iyi. Yenna-yas lukan tayazat leɛwam, ṣṣaba d-yam, ɛamayen ad id-ṣaḥ yiwet. Imi tawenza u ṭṭlam, xeddmeɣ ur iban di lǧemɛa-is neggul neḥnet. Yenna-yas tibḥirt iqwes uqewwas, ẓẓerb yettwakkes-as, leqrar-is d xellu. Anǧur bla qiyas, lqeḍɛa izad-as, d lɛib ad t-id-innulfu. Yenna-yas lxalat grem taggas, agem-taɣ-d i warrac. Yenna-yas leɛlam d icudd usemmum, idbeɛ-it-id uɣiɣac. Lxalat grem taggas, agem-taɣ-d i warrac. Am yeɛfu Rebbi a xalti Nwara, s teɣzi n leɛmer-ik.